Hello everyone, ngo appíngém kumpasudung Miri Koneng YouTube channel sém kané tani Mising réngam nolum to, ngo aru lékoda kumpasudung ku Miri Koneng YouTube channel sém kané tani Mising réngam nolum to, Arup Noromé to ngo silo prank call ko ibom namé dung, gokkom na luyeji to video dé miss kimapé end kal lutoka, like, comment, share, subscribe ram dan lajjo ko himit pan siyoka. Hello? Hello? Oh, hello. Kapidang phone dém receive lumané? Nang manda mang tatkal sulo nambe. Tatkal sulo né. Nokké ménam dungku pé. Hello. Kinné kinné pagom dém manna duné. Ma number sém kangkiné kuma bidung. Kapé kangkiné video ya momitchutila aina aina kono dém ruksul jerak je. 50 बार बोल रहे हैं, पढ़ने लिखने वाले छात्रों को राजनीति से दूर रहना चाहिए, हैं? अबे पढ़ाई लिखाई में ध्यान लगाओ, IAS YAS बनो और देश को संभालो। रुको जरा, सबर करो, बोला धक्का मुक्की नहीं कर। Gagal lukuto. Save tomang. Nong ménam bé. Ménam kama. Nokké ménam kama bi pera. Kinné kinné manna dun. Ngo manna okké nong ménam dé. No sé, kaya asan supak. Hello? Aku mangkasul sikan du agom na mandak jino. रुको जरा, सबर करो, बोला धक्का मुक्की नहीं कर। Ning maddo belek da jago. Ka belek pé tatto kun nako. Na bumne mo yang kana kemamro. Oinu tatton na, oinu manam duje nokké, ngom mali ma ngo kinsura. Okolokké lukuto na. Aku okolokké nam kangku geje. ओ भाई, मारो, मुझे मारो, मारो, मुझे मारो, मारो। नहीं, ये मजाक हो रहा है, एक सेकंड यार, मजाक हो रहा है। Nanyim tatching. Kap tatching. Biligo to na agom lumapé. Kapé taiyan lukuto. Biligo to, ngokké lupénam agom dek dung biglo koddo. Nom luragom nom dekku, luragom luinna marung nom silo. Kamang, maaf, kamang. Hello? Hello? Arup da. Hello? Hello, tatbek mane? Tatbek da. Aima mangkane no? Mama? Prank call itu manna nokkoro pade. Kinna ba prank call itu ba. No kinye no. Oke to, édém bulum lumapé mane ngok channel sok bikoy ajo lukuto. Kon nok channel nam ini? Miri Koneng YT. Hah? Miri Koneng. Miri Koneng. Oh. Gua sorry lupa yang video deh. Lukuto. Appíng ai. Miri Koneng channel sém subscribe bipé lagidak. Odokké video ko like, comment, share bipé lagidak. Odokké ngokké subscriber ko kal duji. Appíngé channel sém subscribe bilangka. Thank you.